Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku ka merindang kita ka becherita kita au ngena cherita ke endang sigi disedia ka aku ba channel tu. Nyadi endang semampai beketu belama tiap hari ke diatu laban ke nyau bisi enda pengawa betambah ke nyau ke klinik nyau ke hospital tadi ukai tak klinik klinik ngagai hospital besai. Ngabas bala ke sakit. Udah nya nyu ngabas menantu ke ka beranak ga dipelaba ke angka lemai tu nya beranak din nyadi nya kebuah nyu ngelaun nyu laun kami dua bini aku ke pulai ari sepital tadi. Nyadi datai ari sepital buka baju lalu masuk ke baju kena aku ke peda kita tu. Lalu berengkah meh aku merindang kita. Nya nadai tangguh agi laban ngira kita ke bisi ngasuh tumu agi datai nyadi enggau naka ulih meh tu laban pagi enda ulih. Tang enti ulih kira aku pukul 11 benung pemanah iya endur aku ngenatai ke iya ke terubah. Tang kati ku enggau au peluang nadai nyadi depajak ke meh kelemai begitu meh. Taja pia, aku arap ke kita meruan duduk deruai, meruan teperindang ninga ke cherita ke dikenatai ke nengah channel aku kedua iti tu. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh muai peluang kena kitai becherita aku terus ka nampung ke kita cherita ijau ba Tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cherita ijau tu leka kaku naka ijau enggau kuning kaban iya meka penda nyebut nya kaban iya. Iya ga empai entu temu enda empai nyengala enda sapa kuning ke bendar iya. Iya enda madah ngagai. Ijau deh. Kenu ko ngagai apai indai ijau nadai madah tak semina bebakih enggau ijau. Seduai iya tu baru pulai ngayau ngetu enda lama ba rumah kuning. Kenu ko nyadi pemulai seduai ari rumah kuning ijau bisi ngemai pala. Tiga igi ukai bai ari rumah kuning nya utai ke ulih seduai ngayau mayuh munsuh mati laban kun laban ijau maya tu kenu ko. Nyadi asai aku kuning tu enda enggau ngelaban ngangka ngelila ke iya laban ka meda duko ke diberi iya nya. Tang taja baka nya taja kuning enda enggau ngelaban munsuh tembu. Laban ijau. Nyadi pala nitih ke janji suba enda tau mai mayuh. Haa udah tu ila baru deh mai peneka deh pia deh ko. Nya nama deh datai rumah iya perlu mayuh dasuh kuning nya deh. Ti iya enda masa ni ga tudah ijau tu. Orang rumah ninga panjung kuning enda sigi dikumbai orang munsuh. Dia meh sida tak lalu begau. Iya ke pegai ke duku, pegai ke terabai. Kenu ko, ha, tepasut ke tanju. Sekali sida iya meda tak ijau enggau kaban nya baru. Apu. Pia deh ko sida iya amat nunik. Sangka tak munsuh. Nemu nya antu jelu kedua iko nya manjung nyarih nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang nyadi pedih ati tuai rumah Ibang kenu ko cherita. Tang utai ke diperening iya sekali tu peda iya ijau megai pala tiga igi nya pedih ati nya tadi. Tang iya berunding enda patut ga pala nya. Pala orang ke detumbak ke orang. Tiga igi pia deh ko iya. Tak bulih belama kini ke tunga dua iku nya begiga. Anang-anang ngipa orang ke bejalai kediri-kediri. Pia ga ko Tuai Rumah Ibang kenu ko cherita nya laban iya sigi nadai nyangka iya pendiau ke baka kunding enggau enda nemu nama siko enda nemu pendiau ke baka kunding enggau ijau nya deh ukai ta orang ke patut bulih pala nya iya enda nyangka kenu ko. Nyadi ati iya pedih tai iya enda berani bejaku. Macam-macam agi laban nyau bejarit tiga kali dua iko nya udah ngemai pala. Enti nya engkubang pendam enda patut ga bisi orang mati nyu sertai tiga iko enti ukai sakit lan sakit rumbak ku kitai enti ukai orang ke mati sertai deh enda patut ga. Nyadi kenu ko iya enda bejaku. Tang mati iya semampai pedih. Kenu ko, nyadi bala nembiak sida Arin sida Buja Sali enggau Ajan ngasuh ka agi besemak enggau dua iko nya. Haa laban rindu betundi ke batang iya meda pendiau dua iko nya ke nyekurus panjai deh. Ari nya sida nya berandau mayuh agi ke ngasuh ketawa. Utai ke disebut sida iya. Leka kitai ngenang ijau enggau kaban iya tu deh laban kenu ko cherita enggai deh sida nya alah tuai rumah Iban nya enggai alah ari dua iko nya. Enti dua iko nya. Amat bulih pala ngayau enda patut kitai tu enda bulih. Pia deh ko tuai rumah Ibang bejako enggau sida sumuk, sida gayau, sida berauh, sida kupa dia. Nyadi kin kitai baum enggau orang ba rumah keram anang ngangau sida kitu din kitai baum. Enggai ke jelu dua iko nya ninga utai ke dikerandau kitai. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Nyadi tuai rumah Ibang enda madah ke sida Arin, sida Sumuk, sida Bujak nya laban enti dipadah ngagai orang nya enggai ke sida nya nusi ngagai Ijau enggau kaban ne nya. Pia deh ko. Nyadi enda sida ngemai nya. Tak ngenyit. Kira baka belalai deh Ibang ngemai Sumuk, Gayau, Berauh enggau Kupa enggau orang bukai meh bisi dia debai eh. Nyadi apai tudah ijau nadai nya enda dipadah ku orang dipelalai ku orang bungan deh bukai ne sida serumah tu. Tepelalai ke nya. Nyadi sida nya bejalai kenu ko nuju ngagai rumah keram kin. Uhh datai ba rumah keram din dia meh sida iya lalu bejako kenu ko cherita berandau ke utai ke nyadi ba rumah sida din. Apu pia iya kini ke tunga seduai nya ngayau deh. Kayau anak meh nya pama nya seduai aja au bulih pala tiga igi. Pia deh ko Tuai rumah keram, Eh, enda kitai nemu bekeni ko seduai nya bulih pala. Ngumbai nya numbak bangkai orang ke udah mati. Nyu tu ketiga kali udah. Pia deh ko tuai rumah Ibang nyadi kitai ke menyana tu. Enda patut ga alah ari utai ke enda menuku baka nya. Malu kitai lalu enda nambah iya ke udah nya. Nyadi aku berunding enggau kita ditu ngemai kita serumah tu mindah nyadi aku sigi enda madah ke sida iya awak sida meda utai ke ulih kitai. Pia deh ko tuai rumah Ibang jaku enggau tuai rumah Keram betul penemu deh nya unggal. Pia deh ko tuai rumah Keram au kumbai iya aja bulih pala. Enti utai ke nyau kepek-kepek baka nya bulih pala enda patut kitai tu enda. Malu kitai alah laban nya. Ka iya ulih ba pendam ulih dini enda orang bukai nemu enti ke datai ke rumah deh maya ke ngabang maya ke begawai. Si kumbai orang mumpung pala meh seduai nya. Nyadi kitai anang baka nya tak ngereja utai ke manah aja. Pia deh ko tuai rumah keram. Nyadi kenu ko cherita sida tuai rumah keram debai tuai rumah Ibang nya baum ngayau magang-magang enggau anak biak nya. Ukai te nyengala ke nembiak enda lah kena sigi udah tau meh nya. Udah tau debai ngayau. Enggau nya bala sida Ugun, bala sida Untam, sida Naga, sida Simpai kenu ko enggau nya anak biak. Nyadi orang ke enda sigi manuk sabung. Tuai rumah keram tu Jubin. Kenu ko nyadi bala ke bukai dia sida Antung, sida Raba, sida Jantan bisi mayuh sida tu. Ya. Nyadi udah aum sida nya mansau timpuh hari kenu ko tak belalai sida nya. Nimpuh hari. Nyadi apai sida Arin, sida Buja, sida Sali Ajan tu pan enda dipadah ke orang. Laban sida tu ditemu bebakih amat enggau Ijau. Selalu datai ngagai ruai Ijau enggau kaban iya nya. Kenu ko, enti dipadah ka apai indai sida tu, tentu datai ba sida nya berita. Enda lah ngachau pengawa. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Kenu ko, nya nama deh. Sida iya ngaga timpuh. Ngaga temuku tali ke empu nyadi datai kira sehari da ka datai ba timpuh dia meh bala sida tuai rumah Ibang tadi lalu madah diri ka mindah meh sida tu enda madah ngagai sida Arin tu ngagai bala bini anak sida ka mindah. Nyadi kenu ku cherita bini anak sida nemu meh sida iya tu tadi lalu bejalai ngagai rumah keram. Datai ba rumah keram dia meh aum sida iya mansau lalu bebasu ke pengaruh bekedang ke mimpi malam nya. Kenu nya nyadi mayuh meh sida iya madah ke mimpi diri manah magang-magang. Kenu ko nyadi tuai rumah Ibang iya ke bisi lain agi mimpi. Tak mimpi nanyak ai. Kenu ko cherita terarat meh tadi. Ka nyemerai ku jaku ka nanyak ai ai besai. Ai nya benung besai sekali meh terarat meh. Nasib amat bisi randu endul iya bepegai ngetan kediri ngemai iya enda mati ditaban ke ai nya ke rarat tadi. Ti nadai randu randu ku kita neh. Endur pegai nya mati iya pia deka. Ooh nadai ngawa nya unggal pia deka keram nya mimpi rawan. Nyadi mimpi ke pekenya meh sigi manah enti kitai begiga kitai ngayau mulau tu. Pia deka tuai rumah keram. Kebuah tuai rumah keram bekenya iya enggai ke tuai rumah Ibang nya tak enda enggau nya orang ke ngempu aum. Nyadi mimpi ke pekenya sigi enda manah nya. Tuai rumah keram ke madah ke nya manah tadi. Kenu ko nya nyadi hari siti sehari nya meh pagi nya sida iya lalu nurun. Kenu ko cherita nya nyadi leka kitai sida tu udah nurun enda temu kini ke tunga sida tu ke ka ngayau kenu ko laban sida iya belalai ke ari ijau enggau kaban iya nya enggai ke nemu uhh enti orang nya da baik legi legi nyu enggau sida iya ngumpul pala ke ulih sida iya pia deh ko nya kebuah enggai ngemai sida nya ijau enggau. Kuning nya tadi. Nyo nama deh leka kitai sida nya. Diatu kitai nyu ngenang ijau enggau kuning ke diau ba rumah sida Ibang dia deh. Begulai enggau nama tu Bungan meh apai ijau ke Bungan nyadi indai iya Singguk kenu ko. Nyadi seduai ke diau dia tadi. Endang baka ke ngelama tu chukup enggau maya ija kuning nya ka mulai kediri kuning lalu bejaku enggau ijau madah kediri ka pulai. Nyadi enti bisi nama nama pengawa dudi hari pengila lusa bisi aku datai deh. Pia deh ko. Kunding bejako enggau Ijau tadi. Kenu ko cherita. Enda nemu ke orang nemu orang bisi pengawa ke enda bekeni ka bepadah ukai nya bisi telefon deh. Uhh tai iya madah empu bisi datai engka iya nemu kini kuning tu tadi. Nyo nama deh. Kira berapa hari meh udah nya kuning mulai kediri ijau tinggal di rumah dia. Kenu ko maya kuning ke mulai kediri. Baka ke nemu ga kuning tu iya bisi mansa bala sida ibang sida keram iya ke ka nurun ngayau tadi. Kenu ko nyadi jai enggau ulih kuning tu nundi sida iya. Maya ke mansa sida nya. Terpum pantap iya puchuk kayu ke enda jauh ari sida nya. Peda tak putus iya lalu enda peda iya tu baka ke terebai iya tu bejalai nengah puchuk kayu. Kenu ko nya meh sida ke bejalai betangkan tadi ninga utai ke balat ne nyu beduruk aja utai ke rebah nemu tetak puchuk kayu putus. Nya alit enda ati sida iya. Apu. Pia deko sida Ibang antu utai nya. Kati ko puchuk kayu tau tepumpung enggai ga pumpung maya bukai maya kitai ke bansa bisi ditu ga. Pia deko tuai rumah Ibang enti beketu amat enda manah burung kitai tu. Pia ko tuai rumah Ibang kenu ko cherita nyadi udah bisi dua iti utai ke enda manah nyadi ba sida iya kelai iya. Sekali mimpi tuai rumah Ibang sekali tu pun puchuk kayu nya putus enda jauh ari sida iya tak rebah baka jeritan meh baka nya neh. Enda ngasuh kitai mansang ke mua agi nya enti nitih ke tang laban utai tu ukai utai ke nyadi baka nya tu utai ke digaga kuning nya tadi. Sida enda meda enda meda kuning. Kuning meda sida iya benung betangkan bejalai. Kuning tu nundi sida iya. Kenu ko nyo nama deh sida tu ke enda nemu nya laban kuning tadi. Kira bisi menua minggu 14 hari meh nya. Sida tu udah bejalai ba kampung deh ngiga menua munsuh ke ka ngelaban sida iya. Maya sida ke ngetu mulut sida tu sigi enda badu bekenang ke kuning bekenang ke ijau enggau kaban iya nya. Kini bekau seduai nya ngayau ngelama tu. Kini tunga utai ke dalah ke seduai nya amat tak jugau beli munsuh pama alah laban dua iko nya. Pia deh ko kenang sida tu. Empai sida tu empai niki ngagai entara menua deh ngagai menua munsuh empai sida tu. Kenu ko nyadi pagi siti tumu sida iya angkat laban beguai ke datai ba menua munsuh beguai ka nunjuk utai ke ulih sida iya ngagai Kuning enggau ijau kenu ko nya. Nya utai ka tunjuk sida iya kebuah ke ka ngerumban. Nyadi tak enda mukai-mukai pagi nya kenu ko udah dua minggu udah bejalai raya pengelama dua minggu tu neh. Dia meh sida iya tak ninga orang bisi retuk-retuk. Enda jauh ari sida ke ngetu. Ngetu engka nyeka ngetu tengah hari kini. Tu ke baru udah bejalai deh. Tersubuk tuai rumah Ibang. Kenu ko tak perati ke amat. Terubah iya berati ke nya sigi kumbai iya munsuh. Tang utai nya ke peda iya kurus orang nya. Tang kediri aja. Ha. Nyadi kepuas iya berati ke orang nya. Nya baru iya meda utai ke dipeda iya nya enda salah. Tak ijau dipeda iya nya. Apu. Pia deh ko tuai rumah Ibang iya lalu nawih. Kaban iya tuai rumah keram nya ga sigi orang ke rapat amat enggau iya. Peda deh ku jaku kitai enggai ngemai iya. Nama iya nya nya dulu kitai nyu dia ke. Kemaya iya nya nurun. Meda maya kitai ke nurun agi bisi di rumah din. Pia deh ko tuai rumah Ibang kenu ko nya nyadi pedih ati sida iya. Nya utai ke dipelalai nya ga utai ke dia nyau dulu ari sida iya. Kenu ko nya nyadi tuai rumah keram tu tadi nai lalu dikangau ke iya. Apoh dek nya jauh pia deh ko tuai rumah keram iya nama pengawa dek dia kemaya dek datai dia deh jauh. Pia deh ko tuai rumah keram neh laban nya meda nya tak ijau eh baru datai aya. Iya kemaya dek meleka ari nyin deh. Nama kami nurun kemari tak bisi meda dek derumah. Kami ke nurun ari rumah kami nya eh. Tuai rumah Ibang, unggal tu rumah Ibang meda dek agi derumah din seduai dek kaban dek. Kemaya dek ke kitu deh. Baru nurun tadi maku tu. Pia dek ko Ijau Kenu ko, dini enda alit ati deh, Ijau madah kediri baru nurun ari rumah tadi. Tang menyudah dulu ari sida iya mantap kayu dia. Iya nama gaga deh dia deh Ijau? Nika enggau kita meh tu. Pia deh ko Ijau. Apu. Ka enggau kami. Iya kumbai deh semak menua ke tuju kami tu. Pia deh ko sida iya. Kenu ko. Manah agi dek tan nikal kediri ngeribat deh nya ila. Munsuh kumbai dek bisi baka dek nya eh. Iya enda iya baka orang ke mumpung utai ke udah mati. Ngumpul utai sebelah pendam enda baka nya ngelaban munsuh. Pia deh ko tuai rumah keram ih kapa nya unggal iya ka enggau awak ke awak ke mati laban munsuh din. Madah agi iya nya mati ngachau pengawa iya nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang kenu ko cherita. Nyadi Benung sida ke berandau munyi nya ninga tak bisi orang batuk enda jauh ari nya. Nyadi diperening sida ngagai utai ke batuk peda sida kaban ijau nya ndai. Antu dua iku tu nyudah dulu ditu pia deh ko nya bisi dia. Nyadi kenu ko cherita pengudah sida. Tu ke nurun suba. Kuning udah nemu sida nya nurun, iya pulai enda lama lalu nikal baru ngagai menua sida ijau kin. Iya lalu ngemai ijau nitihka sida tu ngayau. Kenu ko nyadi sekali tu. Kenu ko cherita, Kuning ka ngasuh ijau nyadi ketuai kayau sida iya. Laban tu nyau udah kempat iya, kempat kali tau nyadi ketuai kayau. Pia deh ko Kuning nya. Nyadi Kuning nadai meh nyadi ijau tu nadai meh nemu diri ke ulih tau ulih nyadi ketuai kayau laban iya meda pendiau iya empu tang Kuning ngasuh iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh laban tuai rumah Ibang tadi nyu ka ngemai awak ke mati laban munsuh. Pia ku iya bejaku enggau tuai rumah Keram. Nyadi lalu kangau sida begulai deh nya. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke begulai baum nyu enda entu jauh rumah munsuh. Udah nya kenu ko dia Kuning lalu bejaku enggau sida iya. Nyadi aya kini ketunga kitai tu ka ngayau bai kita. Pia deh ko Kuning nanya tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram. Ih nadai nemu kini ketunga. Dini ke bisi menua munsuh dia meh. Pia deh ko. Tuai rumah Keram enggau Ibang bejaku enggau Kunding tadi. Oh pia, kumbai ku udah bisi batang tuju kini ka pejalai. Enti nadai manah agi kitai ngasuh unggal ijau nya ngiring kitai. Iya engka bisi nemu menua munsuh tunga kitu. Pia deh ko kaban ijau nya tadi. Huh. Tak enda ngelaba. Kemaya nya kala datai ditu. Sebelah tengah laman pedih nyekap jalai utai ke bekenya. Pia deh ko tuai rumah Ibang bejako tadi. Enda nemu. Ijau nya utai kitu deh. Anang deh enda pechaya ke iya. Pia deh ko Kuning ga bejako enggau tuai rumah Ibang. Nyadi ke puas Keram enggau tuai rumah Ibang betusi setuju. Setuju ke Kuning eh setuju ke Ijau ngemai sida iya kini ke tunga. Nyadi runding Keram enggau Ibang tu baka nya awak ke iya. Nyadi enti ka keran ka ngemai kitai asuh nyadi ketuai sekali. Datai ba menua munsuh iya pajak ke alak ke orang dulu ngelempan. Udah ngelempan agi iya udah mati. Enti kitai ka nyerang munsuh serang enti kitai enggai rari nganyung orang ngagai munsuh aja nganyung ngagai munsuh awak munsuh ngelempan iya. Nya baka nya ku enggau utai ke enda nemu malu. Enda ngelaba kediri tumbuh teka enggau madah ke nemu utai kitu. Pia deh ku sida iya nyadi lansik enda pending kuning tu ninga utai kenu ku tuai rumah Ibang enggau tuai rumah Keram. Kenu ko nyadi kuning lalu bejaku ooh aya anang munyi nya seduai. Anang enda arap ke bakih aku ijau nya, unggal ijau nya. Iya kami duai ngelama tu sigi iya nya ke deka arap ke aku. Tiga kali ke nuai suba endang iya aja ngelaban munsuh. Pia deh ko Kuning ngasuh sida nya enda pechaya agi utai ke baka nya dipadah ke iya aja ngelaban munsuh. Yes. Bula tau anang bangat kelalu. Mata kami tu baka kena ngelala enda meda gamal ke baka seduai nya. Anang-anang seduai tu ninga kerita orang bisi mati lalu kia. Ninga dia rita bisi mati lalu kia. Nganti orang ke nganyung orang ke numbak nya seduai lalu ngkubang nya lalu mumpung pala nya. Seduai enti temu orang. Angka te naka nya seduai idup. Pia deh ko tuai rumah Ibang laban tuai rumah Ibang tu ke sigi pama agi panjal jako kenu ko. Nyadi kuning enda bejako ninga ke aja. Kenu ko cherita nyadi hari siti sida iya angkat ari endur nya. Kenu ko mupuk bejalai tak nitih ke debai ijau laban kuning endang semampai nampung ijau belama-lama. Udah nya tangkan ke tuai rumah Ibang enggau Keram. Enti bisi meda munsuh, ijau nya sigi dejuk ke ngagai munsuh kin awak ke nyepek iya. Pia deh ko runding tuai rumah Ibang tadi uhh ngambi ensepek delempan munsuh dulu. Enti munsuh nyu mimit udah nya udah iya mati baru kitai ngelaban munsuh. Enti munsuh mayuh utai enda alah tau ke rari ke awak ke ijau nya mati. Idup nadai beguna ngemalu kitai menua nyin. Udah ga pendiau ke baka nya nyu mesai tunjuk. Kaban ke enggau begulai baka nya ga pia deh ko nya. Nadai nentu penti tuai rumah Iban tu bejako deh nya. Meda enggai enda enggau orang deh utai deh pelalai ke nya suba. Enggai enda enggau. Nyadi bala nembiak sida Arin Buja Sali Ajan tu nadai menda nemu, enda nemu dua iku nyenggau. Kenu ko. Nyadi sida tu majak bejalai nuju ngagai menua munsuh. Jam kitai pemajak madah ka aku umas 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 ku jam. Nyadi peninga au cherita ijau ba Tusun ketujuh, leka kitai ditu empai datai ba menua munsuh sida tu agi betalat ke pengering kuning enggau ijau tu. Nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga bekeni ko sida iya datai ba menua munsuh ila nyadi semua nya ba tusun ke 8 tau. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.